Тукаларыам, эмиэ саҥа ыйбыт үүннэ. Дьэ бу сайыҥмыт эмиэ саамай дьикти кэрэ кэмэ кэллэ. Атырдьах ыйа диэн. Атырдьах ыйын биһиги аһаҕас кэм диэн ааттыыбыт. Бу ыйга туох баар от-мас уонна сир аһа бүтүннүүтэ ситэр. Ото бу атырдьах ыйын тоҕо атырдьах ыйа диэбиттэрэ буолуой? Тоҕо диэтэххэ, бу үүммүт оту оттооннор, сайыны быһа оттооннор атырдьах ыйыгар отторун кэбиһэллэр. Онно үксэ, биллэн турар, атырдьах туттуллар. Ол иһин биһи өбүгэлэрбит атырдьах ыйа диэн ааттаабыттар. Атырдьах ыйын уратыта диэн бу дьэ биһиги быйаҥ баһыллар ыйа диибит. Туох баар барыта сиппитэ, сир аһа үүммүтэ барыта быйаҥ диэн ааттанар. Дьэ бу быйаҥы биһиги баһан ылар, ол аата иҥэринэр буолуохтаахпыт. Дьону итэҕэл быһыытынан маннык этэллэр: Үөһээ дойдуттан, үөһэттэн бу дьиҥи кырдьыгы харыстыыр кэптэр түһэллэр. Дьиҥ кырдьык кэбэ диэн. Ол буоллаҕына биһиэхэ этиҥ буолан этэр, чаҕылхан буолан чаҕылыйар. Ити аан дьааһын ыйа диэн. Оҕолор, дьэ бу ыйбытыгар саамай сайыны быһа үлэлээбит үлэбит түмүгэ көстөр. Ол үлэ түмүгэ дьиҥ диэн буолар. Атырдьах ыйыгар ити эппиппит курдук киһи олоҕор дьиҥнээх, кырдьыктаах олох сөп түбэһэр. Ити кэм кэлэр. Дьэ манна оҕолор, эһиги өйдөөн кэбиһин, дьиҥ диэн тугун? Киһиэхэ кырдьыга элбэх буолар. Эп, хас биирдии киһи бэйэтэ кырдьыктаах, төһө эрэ кырдьыктаах. Онно ити кырдьыкка сыыһа да баар, сөп да баар. Онтон дьиҥ диэн бэйэтэ соҕотох. Тоҕо диэтэххэ, дьиҥ куруутун сөп эрэ буолар. Ону биһиги бу үлэ түмүгэр холобур гынан этиэхпитин сөп. Холобура, икки отчуттар бааллар. Дьэ сайыны быһа оттоорулар. Биир отчут этэр, дьэ мин оччо туруорум, маннык алааска оттуом диир. Иккис отчут эмиэ итинник курдук былааннаан этэр. Онтон дьэ атырдьах ыйа үүммүтүгэр атырдьаҕынан от кэбиспиттэрин кэнниттэн арай дьэ дьиҥмит уонна кырдьыкпыт көстөн кэмэр кэмэ кэллэ. Көрбүттэрэ, бу бастакы киһи дэ этэн-этэн баран хойутаан хаалбыт, ото кыччаабыт, дьиҥэ уох кыра. Онтон иккис киһи дьэ сайыны быһа үлэлээн мунньуммут дьиҥэ кырдьыга тугуй? Элбэх кэбиһиилээх от. Ити курдук эһиги эмиэ оҕолор дьиҥи-кырдьыгы быһаара үөрэниҥ. Эһиги эппиккит дьиҥнээх буоларын туһугар кыһаныҥ. Эһиги дьиҥи билээри, кырдьыгы тутуһаары үөрэнэҕит. Оччоҕуна улааттаххытына наар дьиҥи тутуһар дьон буолуоххут. Оҕолор, дьиҥ дьиҥинэн киһиттэн тутулуга суох куруутун баар. Биһиги дьиҥҥэ тиийэ сатыыбыт. Дьиҥҥэ тиийэ сатааҥ. Тукаларым, дьэ ити эппиппит курдук бу ыйга быйаҥмытын баһабыт. Быйаҥы харыстыырга эмиэ сиэр-майгы баар ээ, оҕолор. Дьон да маннык өйдөөн кэбин. Быйаҥ диэн бу орто дойду өҥө-тото, өҥө-талата, кэрэтэ, дьиктитэ буолар. Ону биһиги олох олороору туһанабыт. Быйаҥ диэн дойдубут, сирбит бу киһи тыыннаах буоларыгар анаан айыллыбыт үүнээйитэ, баайа-дуола буолар. Быйаҥ диэн бу сирбит-дойдубут сүрэ, күүһэ, уоҕа буолар. Дьэ ити биһиги күһүн күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн өс хоһоонун истибиккит буолуо. Тоҕо диэтэххэ, бу ыйга туох баар бүтүннүүтэ бүтү ситэр, хотор, оҕуруот аһа, Оҕолор, дьэ ити быйаҥы баһыы туһунан уонна үлэ-хамнас, сайыҥҥы үлэ-хамнас туһунан өйдөөтүгүт дии. Ол аата быйаҥ диэн үлэ дьиҥнээх өттө көстөн кэлэрэ.